Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Ingdeng 32 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Dengkimo apam along ta chesik chedang pon bomlo. Akhei tin atum tame methang alam aki pindeng sumpot methang culture dorep. Sonsi aningkanvang ason thakthak Karbi Anglong adang anke ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival paman ponve. Lasonsi pining ta ahavar tin ta chetalon mate paman ponrep. Sonsi Phuloni ahavar penta elong adim mate center Dengkimo apam alongsi aningkanvang ta Rong Aje paman ponbom. Lasi pining abangke aningkanvang pen pining ke paprek ponchetji puta tiripi amei phu atum pen pachini pon. Lapen chesik chedang ponbomsi thek ponlo. Phuloni ahavar along pen 20 unit an doji. Lapen Chiti niphai 28 pen 4 achiklo niphai 1 arni ansi pajut ponji. Lapen isi tiripi amei pen pachini mate choningri pon alam arong tin pen kahelo pen kevang atum anta methang apindeng nangchingthang rep pen le Rong Aje nanglangdunji aphansi choningri pon. Methang arong aje along ke-un an pen methang apindeng sumpot le che-enlo pulote kachelang ta abolon doponji. Lasi un an pen methang apindeng nangchingthang repji aphansi pachini pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Kachedang laso alamthe aputhak ladak ke rat aphan pachini pon thak laso aputhak. To, tangte pini arni keme arni kechengsi ke lahelo nanglitum ladak ilitum birta nanglitum nangke-en bangso abitung aphansi neli Phuloni Jutang Havar Amei meiphu ahin pen nanglitum aphan kechengsi akardom pajir iklo. Lasi ladak abangke nelitum la ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje Dengkimo apam along kapado pon abangke nelitum pining ke aningkanvang ason pen pining si, mane memuchot, kachesik kachedang memuchot asonsi nelitum Phuloni Jutang Havar ahin pen tame nelitum thek ponlo. Aningkanvang thakthak la nanglitum along ladak prekjek prekjek, lapen ason amung lapen kesoi keret pen chenglok lapen alir arlo nangputhak lapen kopine kedamtang asengkan pen kopine prekjek ason kepaklang ponji ason doma? Ahok lo tema, nelitum kapaklang ponji aphan ke nelitum kamatha dolo. Sitame kacheto abangke nelitum aningkanvang pen pining abangsi nelitum kacheto abangke, sapso kilichet asonsi nelitum chetheklong. Athe pining an abangke ingdeng 33 Karbi Riso Nimso Rong Aje Dengkimo along kapado pon along abangke nelitum aningkanvang abangke Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame ko-an ma nangkachetodun ave, sitame pining abangke Rong Asar Amei abitung tame, do-an mane abitung pen masi ladak nangcherapdun dolo, lapen Chokomar asong ahin pen sitame nangcherapdun dolo, lapen rong pen kevang sarlar kethe keding phusarpi sarpo phurunpi phurun atum an korte ingjir atum an sitame jutang le kevirlo te khei ta kevirlo pu matha pensi ladak ilitum akhei kacheraikomji aphan abangke do-ansi nangchetodunpet asonsi nelitum jutang ahin pen sitame nelitum kachechar pon asonsi ketheklong. Tangte la kedamtang asengkan ason thakthak alir arlon kachepilong lapen arni kehot pon ateng pen nanglitum aningkanvang sitame kaprek kaprek along sitame dolo, Rasinja Aklam pen chenglok kadokave pen ta chengponlok sitame ilitum dak Phuloni jutang. Nelitum abangke ahok lo tema nelitum abat kepi ponji si kamatha. Sitame nelitum sitame ilitum pen akangtui dolang Central Committee ahin pen simi nelitum aphan pingkhatlo, nelitum chingvai chingsailo, lasi Central Committee ahin pen nelitum aphan pingkhat abangke lahelo, tarik 28 arni pen abangke ilitum abangke jutang asong ahin abangke ilitum abangke icho song alam abangke ingthur ponvek nangpo lapen cheng ponvek nangpo Rong Aje abangke. Lasi ilitum abangke tarik 1 abangke ajat pen tame pejut pon nangpo. Lapen nanglitum jongsi jakong do pulo tangte tarik 1 kali, tarik 2 sitame, tarik 3 tame lapen ako pajum chet tame pusi pulo. Amatsi nelitum ladak tirikam ahin pen sitame nelitum chingvai chingsailo. Pining abangke tarik 28 pen tarik 1 an le pedo pon nangpo, amatsi lam cherai pensi nelitum la-an abangsi pado pon chotlo. Ke la pining, pine lunsepo nongnam chethan pon nongnam chethan pon do mana? Lunsepo abangke ahok lo tema nelitum kamatha pon do, lunsepo abangke ahok hak lo nelitum program alo along le ko-an matha ponpe sitame nelitum kamatha pon do, athe nelitum ta ahok kenangsot. Athe pi apotlo nelitum lunsepo kepha pon abang kenangsot pu abangke ladak ilitum Sitame ladak ke-ongdung artist do, alanglitum ta kacharli kenangsot, kachinine kenangsot, lapen kengkam puthot kachejor thu nangji angsong an kenangsot. Lasi alanglitum aphan chophalo pulo tangte alanglitum ladak local artist atum sitame alanglitum kengkam kachejorji aphan ke varsai longpo pu matha pensi nelitum kechohang ponji aphan kamatha do. Lasi non amat ke nelitum abang ke komat aphansi hang ponji ma abang ke pini an abang ke nelitum parai pon un-elang. Tame nelitum kamatha pon dolo. Dela Phuloni havar along unit ko-an do? Unit ingkoi dolo. Lapen unit ingkoi sitame chetongpetji pu abangsi nelitum ining kachethe dolo. Athe pi apotlo kachetongpetji pu abang nelitum ining kachethe abang ke lahenlo. Mo pen neli kethan tang ateng. Atok ano rong rup asum sitame aklimang phar pen chenglok, phusar phisar pen chenglok sitame khei le kevir lote, jutang le kevir lote, khei ta kevir lo pu kamatha pen sitame nelitum unit ingkoi sitame nangchetongdunpetji pu aphansi nelitum ining kethe dolo lapen chetongvekji pusi nanglitum aphan ning kethe nangpidunlo. Te nanglitum ahin pen non ta nangkelangdun atum aphan ta jutang amei tang anat, pindeng anat ason chingthang nangji pu nanglitum pini pachini ponji ma? Labang nelitum arni dingtui pensi nelitum ko pachinilo. Ahok le tema nelitum kechengsi abang ke nelitum rong pen kevang, phusar phisar, po phurun, pi phurun, korte muti lapen chenglok, korte muti lapen aklimang phar atum aphan nelitum ke ahokpet abang ke nelitum ke atok ano abang ke kethan pajirmi abang ke nelitum un-edetlo. Sitame ladak rong aje aklam along abang ke jongsi rong aje aklam along nangluji pulo tangte emena pindeng emena sumpot pensi ladak rong aje along avaikang along abang ke nanglut nangji lapen ladak alir acham pidun nangji pu ke nelitum kapachini jirding olo. Sitame laso alir acham along jitu laso ateng ilitum klem nangji pindeng pen vang nangji pu along sitame nangcherap nangchetodun abang kepartang an abang ke kedure abang chetheklongsi ko-an ma nelitum kamatha abang chunchedetlo. Sitame non ephrang abang ke meponbom chunponbompo pusi nelitum ining kachethe do. Karbi Cultural Society KCS aturikam atum pen pherangke amei kangni. Pini Chiti achiklo niphai 26 arni Karbi Cultural Society asaihem along KCS atum pen pherangke amei kangni alamthe lake non nangkeleji Chiti achiklo niphai 29 pen Phre achiklo niphai 2 an Havar Karbi Riso Nimso Amei mesen pen ahavar tin along pachunpon pameji aphan chiningripon. Lapen bangso amei along ahavar tin tame sailangno choklemklepin pen bangso amei pechunlong pameji aphansi KCS ameiphu Humson Bey pen pachinipon. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe le arjupon-ik sinang. Diphu pen nangkelo abirta, Wilson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Nelitum media, press media, klem korte ingkira. Lang. Ha? Nelitum Karbi Jutang Asong ahin, Karbi ahin pen kardom nangpirilo, itu ahin pen nangtum aphan kardom pajirlo. Di pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Aje abang nelitum isi a-theme ke-enpon pensi klem nang pu nelitum cheparai ponlo. Labang ke jutang, lammet lapen pindeng pensi khei rengji. La kethom alamthe pen nelitum pining abang ke isi a-theme nangsi enponlo. Lasi non laso arong aje mesen pen kepachun ponji aphan pura, mo pen thanlo, 31 along tin arong, havar amei along tame, hadak ameiphu, kongchunbang, lapen alangtum along keklem chepadu atum an. Pen chenglok hadak tirikam amei, ameiphu, kongchunbang chenglok keklem cherap atum an tame keklem chepadu pipik nelitum theklonglo. Social media kadun theklong. Lasi alangtum kadun ko aphan abang nelitum ahin pen alangtum aphan choro parpiklo. Lapen anpar abang ke ilitum ke laso arong aje abang ke aphrang ta chethanlo. Lake Karbi an ke kachingrumji adim ke laso arong aje helo, lapen la tang aklam along helo. Lasi ladak ke thangnat party alam avelo, lapen dhorom alam avelo. Laso ateng pensi non itum theklonglo, asitin song keja, political asong, non political asong keja atum non, bangphu bangphi do-an sitame ladak kacherapdun dolo pusi neli ning thelo. Lapen abangke anparta itum non charibom council pen sitame ilitum aphan akerap nangpidunlo, CEM, MP, MLA, MAC, board chairman do-an atum sitame along along latum ta methang methang area along, EM do-an methang methang havar along latum ta kacherapdun theklong. Mane ke amethang EM masi hadak Tirikam Amei ameiphu kedeng along ta do. Mane ke MAC abangsi Tirikam Ameiphu kedeng along ta do. Lasonsi ladak abangke itum council non do ke charipon atum ta kerap itum aphan lo. Lo, lasi alangtum bantu panta itum ahin pen lo. Lapen anpar abang ladak itum along keklem kedam riso ejang atum aphan tame kacherapdun long. Riso ejang atum aphan tame chobar pilong. Lapen anpar abang ladak itum along chokamar employees atum ta non kita kelong ateng te la employees atum ta amethang methang ajakong pen chirung cherek along, lapen nong-e kepajir along an tame alanglitum kipidun. Mane ke apo amen, mane ke ape a-memorial lason pen kechipidun, lasonsi nong-e angdeng an tame non nang sungsepin pensi alongtin havar amei atum ta lasonsi klempon pon ta longlo si atum ta choro lo. Lapen anpar abangke pining abangke aton pin kepachirung nangji pu alam ta itum chingvai do. Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan itum arnisi dak hangpetlo, SGB kado aphan hangpetlo. Chingvai pon ramsar alongsi alanglitum tame laso rong aje kesen pen kepachun ponji aphan kedamtang aningkan kacherapdun, dak pining ansusi cherapdun pupo pu alamthe, kacherap nangji pu alamthe chingvai ponsi alangtum tame alongtin arong amekar atum ta kachipin thak dolo. Chirung cherek tame along tin pen laso chirung cherek ta dolo. Itum along lo si. Kali asai angdeng kepachun ponji aphan la rong asar atum aphan tame nangcherapdun. Sorry, amra atum aphan nangcherapdun. Atum kali ta la dong mekar atum ta lahai nangchirung dun. Apot puthot angdung kado aphan ta choro pon dun. Ahok lo, kedure kedo non ta tangka ma bihin ahin kedure kedo laso abang arjong lo. Tame chuningri tu lethot abangke ilitum jongsi le bihin anatthu siksak pusitame, apor le dure pusitame, itum la jutang, lammet, indeng sumpot lahai la ave pute itum khei araje identity pu abangke avedetji le itum kan theklong lasi. Jongsi le itum dure pusitame laso arong aje mesen pen kepachunji along itum kan kave aphan asose cherap pon thu bom nanglang pusi chuningri dun pulo. Lapen anpar abangke laso rong aje sek angtan kecharlidam riso ejang atum, college, university, Karbi Anglong angtan atum kecharlidun asitame laso arong aje ahut abangke kesang arni lo, holiday ason ipi do, national holiday. Lasi la isi ke alang aphan nang ke Trubia riso ejang atum aphan tame laso arong aje along methang methang havar along cherapdun pute asose mepo. Kedamtang ta kacherapdun theklonglo, non ta asose cherapdun bomi aphansi alangtum aphan ta chuningrilo. Athe abangke lahai ajutang along non pen la kecharli bom ta cherapdun bom be pute mo thekthu ser ma mo degree kado nangpass lap aphi tame itum hala khei kachinghon aning abang. Laso kepathapji aphan itum la jutang kachinghon pensi chengpon nangpo. Lahelo. Lasi laso arong aje non ketheklong ke mesen pen chunpo. Si ko arse mesen pen pachunji aphan arnam arni tame cholong pulo. Lapen laso along nelitum isi ni alam kelong ateng pen, reports kelong ateng pen, itum society along, itum homaz along atum bon kejap do. Lahai nelitum pon nangji, pachethang pon awareness, mane than pachini pon nangji. Labangke drugs kecho, lapen la angkrim kachepi, lapen lason aot langno, lahai kadokave aphai, kechoklem aphai kebak, wa abang along along havar pen ta birta nangpale dam si, laso festival ahut, arong aje ahut along pin along ta lahai alamthe pon nangji, alamthe ta. Nelitum aron do sila ta itum chethan ponlo. Laba aholo pon nangpo, ilitum ave, la non kethu mi ave along kadokave aphan kali ta lahai isi a-section atum. La drugs ahin ta, mo anta itum chepajok-un-e la drugs kecho pen ta, laso along anta laso along awareness alamthe itum pon nangji. Lapen lahai HIV, AIDS lahai positive ta non a-result test anke, along along tame laso report seteng te positive, laso abang dopik tanglo. Labang itum khei aphan here meme. Lasi lake dambom asonlo. Athe abang lahai ave, non kethu mi ave, jongsi hala puna jongsi dam thurong pulote itum khei next generation amalo leadership kipi bo, lahai a-position, lahai alamthe abangsi, mane itum charju meme, khei aphan isi phere meme, ingring meme, laso atomon dokoklo, lasi lahai an tame. Nelitum panang tum kado press media je pu atum an tame laso amei atum kan dokok nake bidi suri bidun rap det si la. Halahai kematha asamo nangle dunde pachat pachat aje pu ye itum an tame itum an pakeng an pare pon nangji. Alam ta nelitum nongpin pon tai anda la ta chethan ponlo. Lapen hala non keso kecholong non nang atum tame, atum tame matha-o nangne. Athe non kachepame aphi tame avarsai ta do. Non doctor atum an si dak ta vang, doctor isi a-group atum vang, lasi laso doctor atum ta thanlo, OSD pune la medical along tin ta laso, la drugs kejutang atum, bako pine lahai mo pen, HIV pine, bemar kerutang atum tame, hala doctor atum pen si consult lo pute, halatum pen, ako kachepame aphi aphan avarsai do. Sila, non la drugs kejutang ariso ejang atum tame, jongsi amethang si chinilo ne ta drugs lelo apot ne chepame thupo, jongsi chebor-ilo pulote lahai doctor pen che-consult nangpo. Ako chebor-ivek nangpo sini atum, la jutang asong isi tame, choningri dunlo. Si ahokpet abangke, baru abangke la jutang alamthe abangke itum, hala dak si itum kelun kekam tame thekdun longpo. Kelun kekam pen chenglok, dak tomo, kadokave dak si chethanpo. Itum pini ke ehak atum aphan apur kimo alam ketok aso kechepate ta do. TCS along kechepaduk tang atum non ehak atum arnam arni keman tang ta dolo. Doctor Sarsing Terang ason pen chenglok, Pari Rongpi. Lahai atum akai alam ketok chepate ta do. Athe abangke itum lahai atum abang chepaduk tang atum non la aphoto ta dorenlo jo. Kadokave le hala non mada kachevai tang ke Doctor Sarsing Terang, Pari Rongpi. Pen la kechengsi ke la, Bona Sing Terang. Alam mani keman tang atum. Lahai atum anta itum, non ove kimi atum ta, latum alam akai alam muda, kombom nai itum lahai ta kachepate pon ta. Te lahai atum ai itum ya ka kechari pon nai ta do hal atum kachepeduk. Jutang aphan non an itum laso aning, non ningkan 32 an non lelo. Si lahai alangtum kachepeduk tang alam si, akam si non itum ngai pu klem lok ta. Si alangtum kachepeduk tang atum aphan akai alam mo anta itum chari pon pu nai thek pon nai pu si lahai le pu pon lo. Kadang par lahai itum ketang, chari tang pine lahai kan lake pu pon pon lo. Nang lahai lake pu. Lasi apa si nangtum kan pu press media aja pu ye pu apa tame choro lo. Nangtum dak ni nang chang teng dan pu ni orang pon. Sila nelitum alam, kita asong alam, kita alam si. Mesen ta nang pajithang kong ipo si. Sertalin Auditorium Hall Taralangso along ceremonial launching of Samarth program kedengpo. Chiti achiklo niphai 26 arni kedamtang arni MP Amarsing Tisso aphan choningri pen Minister of Textile of India aphan chingki chethandam pen Karbi Anglong along so-arlo atum aphan akeng kacharjapji aphan mate kereng avarsai kipiponji aphan kedamtang arni chingki chethan dam pen Minister of Textile laso aphuthak ardi piponsi pini kechengsi East Karbi Anglong so-arlo atum aphan bang 2500 atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen training pipon. Lapen training seta jut-et pen 3000 lapen certificate seta Karbi Anglong Autonomous Council pen piponpo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pherangke athengno pachinipon. Bangso amei along alihi sarpo aman pen Dr. Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Handloom and Textile EM Madhuram Lekthe, EM, MAC, Board Chairman lapen BJP songjapo atum chetongdun. Diphu pen nangkelo birta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. East Karbi Anglong aphan kechengsi asai bang 2500 atum aphan, bang 500 atum aphan, bang training pi. Atum training pidet pen atum aphan 3000 lo piji Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen ke latum aphan certificate piji. Instructor atum aphan ke training piji atum aphan ke dak local lo. Atum aphan training ko piji. Kekloi jok. Atum aphan ke 1500 instructor atum aphan ke than atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen training ke atum aphan ke 3000 lapen certificate. Laso certificate pen ke lapen Ministry of Textile ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kali, state government pen kali, central government pen Ministry of Textile and Department pen. Laso certificate longdet pen longte lapen ke loan ke-en avarsai ta piji. Lakh 10 pulote lakh 3 ke pinanglo, lakh 7 si pinangji lapen interest. Kuti 1 pulote lakh 35 ke rural area atum aphan ke lake lakh 35 ke pijoilo, lapen ke urban area, town area kedo atum aphan ke lake lakh 25 ke akejoilo, lapen ke lakh 75 abang ke nang, lapen interest nang. Kuti 1 jongsi enji pulote kuti 1 ra lakh 50 ke akejoisi central government ke nangpipo, lapen ke kuti 3 ra lakh 50 abang ke lake chipinangpo interest nang, lapen laso a-guarantor abang Karbi Anglong Autonomous Council. Laso avarsai ke non East Karbi Anglong bang 2500, bang 500 kilo laso ke West Karbi Anglong lo. Lapen ke non la riso ejang atum aphan mane jongsi klemji pulote ropar akiti, lapen lakh 1 achili akejoi ke pon. Lapen bang 200 atum aphan akejoi ke ropar akiti. Lapen ke bang 20,000 atum aphan unemployed youth educated atum aphan nam nanglitum ke youth ponbomlo, lapen ke tender ta korlo, la bang 20,000 atum aphan amethang ateng angkap chak ke aphan skill training institute atum, la skill training nangpipo, lapen ke latum aphan tame government pen angton ta nangpipo, lapen latum ta mo era son loan chipi chenglo, amethang ateng angkap chak ke aphan avarsai. Lapen anparta non trapin pen bang 80,000 atum mane ke media, atum media training nangji lo. Media training nangji. Mane abang ke beauty parlour lahai charlidunji lo. Mane abang ke nursing training nangji putame lahai avarsai tame dak nelitum central government pen chingkibomlo, Ministry of Tribal Affairs pen, MP Amarsing Tisso ke hai, pada klem bom pen, Karbi Anglong pen, cherap ketu pen, jar pen, non la tame, prapjin pen, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, pata, isi Karbi. Kosonsi kachingthurji avarsai, unemployed problem kosonsi solve ma, lahai kam tame, klem bom. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.